Ṋamusi ndi Sonda ya dzi 7 dza ṅwedzi wa vhuvhili 2021. Ano khou amba ndi Vho Ratshilindela Maano. Ndo rumiwa nga vhafunzi Vho Tshifaro u bva kerekeni ya Radali Apostolic Unity Church. Kha ri rabele. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri khou rabela ri tshi rabelela ḓuvha ḽa ṋamusi, mulaedza une nṋe nda khou amba ndi tshi amba na vhana vhavho. Khotsi, kha vha ri farise musi ri tshi khou amba hononi mafhungo, a ri ṱuṱuwedze kha vhutshilo vhune ra khou vhutshila. Nga dzina ḽa Yesu Kristo ri a vha livhuwa nga sa fheliho, amen. Kha ri vhale kha bugu ya dzikhosi dza u thoma, ndimana ya vhuraru, ri vhale ndimana ṱhukhu ya vhu 16. Ḓuvha ḽiṅwe ho vhuya ḓa vhasadzi vhavhili vha dziphongwe, vha ḓisa mafhungo avho a khosi. Muṅwe wavho amba a ri, Yawe muṋe wanga, nṋe na hoyu musadzi ri dzula nḓuni nthihi. Nṋe ndo beba ṅwana e na nṋe henefho nḓuni. Ha fhela maḓuvha mararu ndo beba, na ene ambo bebavho. Ro dzula ri vhavhili, hu si na muthu muṅwe nḓuni, hu riṋe fhedzi. Hu vhusiku ha fa ṅwana wa hoyu musadzi nga u a mutsika o eḓela. Kha ri vhale 23. Khosi ya mbo ri, Uno uri ṅwana wanga ndi hoyu a tshilaho, wau ndi uyo o faho. Uyo a ri, Hai, wau ndi uyo o faho, uyo a tshilaho ndi wanga. Khosi ya ri, Ḓisani banga. Vha ḓisa banga phanḓa khosi. Khosi ya ri, Pharulani uyo ṅwana a tshilaho nga vhukati, ni vha ṋee lurumbu lurumbu. Uḽa musadzi we a vha e mme a ṅwana a tshilaho a khathutshela ṅwana wawe, a amba na khosi a ri, Yawe muṋe wanga, muṋeeni zwaṋu uyo ṅwana a tshilaho, ni songo mu vhulaha. Uḽa musadzi a ri, A songo vha wanga, a songo vha wau, nga fhanduliwe. Khosi ya mbo ri, Ṋeani uyo ṅwana, hoyu musadzi uyo ṅwana a tshilaho, ni songo mu vhulaha, ndi ene mme awe. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ṱoḓa amba navho nga mafhungo a uri kha ri shavhele kha Mudzimu. Mudzimu ndi vhone vhane vha ḓo tandulula dzi thaidzo dzashu. Ri khou vhala mafhungo hanoni nga tshifhinga tsha khosi Salomo, mafhungo khea ane a khou ḓiswa kha khosi a Salomo nga vhafumakadzi vhavhili vhe vha vha tshi dzula nḓuni nthihi. Havha vhafumakadzi Bivhili ri vho beba vhana, vhoṱhe vho beba vhana. Ri a zwi ḓivha zwo ri ṅwana ndi tshithu tsha ndeme muḓini. Ṅwana ndi tshithu tshine tshi takadza mubebi muṅwe na muṅwe. Bivhili ya Mudzimu i amba nga vhafumakadzi uri musi vho no beba, muṅwe mufumakadzi o lala nṱha ha ṅwana wawe, ṅwana wawe a lovha. Zwine hafhanoni zwa vha hone ndi zwa uri hoyu mufumakadzi u khou balelwa u admitha uri o ita mistake vhutshiloni. Vhutshiloni hune ra khou vhutshila, khonani dzanga, hu na vhathu vhane vha ita mistake vhone vhaṋe, vha balelwa u admitha mistake yavho, vha balelwa u tshila kha mistake. Hafhanoni mufumakadzi u khou balelwa u tshila kha mistake we a u ita. U vhona o ita mistake, a vho dzhia ṅwana wa muṅwe mufumakadzi, u nyaga u dzhia uri a replace ṅwana wawe we a lovha, a mu replace nga ṅwana wa muṅwe mufumakadzi. Khonani dzanga, ndi khou amba navho kha vhutshilo hovhunoni. Vhutshiloni hu na vhathu vhane vha khou ita mistake minzhi, vha nyaga u tamba mi mistake nga vhaṅwe. Tshiṅwe tsha vhaṅwe vha hone vhane vha khou tambiwa mi mistake ye vhathu vha ita ndi vhone, ndi nṋe na vhone. Hezwi ri tshi khou tshila, hu na vhathu vhane vho no dzhena khakhathini nnzhi, hu si uri ngauri khakhathi hedzo vha vho tea vho dzhena khadzo, hu si uri khakhathi hedzo vha vha tshi tea u vha vho ḓiwana vha khadzo, vha khou dzheniswa nga vhaṅwe vhathu vho itaho mi mistake vhutshiloni. Hafhanoni ri khou amba nga mafhungo a mufumakadzi ene o ita mistake, a vhona uri musi hezwino o ita mistake, Bivhili ya Mudzimu i ri a dzhia ṅwana wa muṅwe mufumakadzi, ngauri vha vha tshi dzula nḓuni nthihi, nahone o vha tshi zwi ḓivha zwa uri a huna fhethu hune a nga kona u gidima hone, ngori nga tshetsho tshifhinga ho vha hu si na zwithu zwa dzi DNA, ho vha hu si ngi tshino tshifhinga tshine ri nga ri khamusi ri nga mu dzhia ra ra ita DNA uri ri kone u wana uri mubebi wa vhukuma ndi nnyi. Bivhili ya Mudzimu i ri musi hezwi zwithu zwo ralo, havha vhafumakadzi vha vhonala vho vha kha gumente to a point ine vha tenda uri kha ri gidime ri ye ha khosi a ri haṱulele mulandu. Khonani dzanga, nṋe ndi khou anga amba navho ndi tshi ri khonani dzanga kha vha ḓivhe fhethu hune vha isa hone mafhungo avho. Kha ri ise mafhungo ashu kha Mudzimu ngori Mudzimu ha nga iti mistake a tshi ri haṱulela mafhungo. Havha vhafumakadzi vha tshi gidima vha tshi kha khosi Salomo, hezwi vha tshi ḓisa tshitatement tshavho, muṅwe a tshi fara nga hafha, muṅwe a fara nga hafhanoni a tshi khou ḓiimelela. Bivhili ya Mudzimu i ri vhuṱali ha Mudzimu he a vhu ṋea Salomo, Salomo a ri kha havha vhathu kha vha hezwi vha tshi khou ḓa na ṅwana kha hu ḓiswe banga ri to tumula ṅwana nga vhukati. Khonani dzanga, hezwinoni a tshi khou ngo tumuliwa nga vhukati ndi hone hune a kona u wanala uri mme wa vhukuma ndi nnyi. Nṋe ndi khou ngo amba navho masialoni a matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khonani dzanga na vhone vha na mafhungo vha gidimela kha nnyi. Tshifhinga tshinzhi ri na dzi thaidzo ri gidimela kha vhathu, ee vhathu vha i vhudziwa mafhungo mara before vha tshi vhudza vhathu mafhungo kha vha thome vha vhudze Mudzimu, kha vha ye kha Mudzimu. Hezwi zwithu zwi sa khou ita vhutshiloni kha ri ye kha Mudzimu khonani dzanga ngauri Mudzimu ndi ene ane a ri vhilaelela. Ndi ngazwo Bivhili ya Mudzimu i tshi ri riṋe thudzela dzinḓila dzau kha Yehova u mu fulufhele ene u ḓo shuma. Khonani dzanga, riṋe ri khou isa mafhungo kha vhathu, nṋe ri khou gidima ra isa mafhungo kha vhathu. Hezwi ri tshi swika mafhungo ri tshi vha vhudza vhathu ngauri muthu ndi muthu wa ṋama u hwala mafhungo a isa kha vhaṅwe. Ngauri muthu ndi muthu wa muṋe, vha ḓo mafhungo a takadza, vha nga ḓa vha mbudza mafhungo vha tshi khou ri hezwinoni ni songo vhuya na zwi amba. Zwine nda khou ngo vha vhudza zwa vhukuma ndi zwa uri ndi ḓo fhedza ndo zwi amba ngauri mafhungo a ya takadza. Mara ra isa kha Mudzimu khonani dzanga, Mudzimu vha ḓo ri haṱulela mafhungo. Nṋe nda ndi tshi khou ngo uri khonani dzanga before ri tshi vhudza vhathu mafhungo, before ri tshi gidima na shango, before ri tshi nga ya kha dzi media, before ri tshi nga ya fhethu, kha ri ye kha Mudzimu ngauri Mudzimu ndi ene ane a ḓo ri vhilaelela. Mudzimu ndi ene ane a ḓo ḓa na solution dza vhutshilo, ndi ene ane a ḓo ḓa na solution dza dza zwine ra vha khazwo, dza zwine mafhungo ane ra vha ra ṱangana nao. Nṋe ndi khou ngo ṱuṱuwedza vhana vha Mudzimu matsheloni a ḓuvha ṋamusi uri khonani dzanga, Mudzimu o lindela riṋe uri ḓi thudzela dzinḓila dzau kha Yehova. Ndi ndi khosi Dafita musi o no zwi vhona zwa uri vhutshiloni hafhanoni vhathu vha ya vhathu vha ya vha vhudziwa mafhungo, vhathu vha ya amba hezwi vhone vha tshi khou ṱangana mafhungo a konḓaho, khonani dzanga vhathu vha ya amba hezwinoni ri tshi khou tshila, khonani dzanga vhathu vha ya vhudza vha ri rengisa, mara Mudzimu a vha rengisi, Mudzimu u ḓo vha fhindulela zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone. Nṋe ndi khou vha ṱuṱuwedza nga hanoni mafhungo ndi tshi ri khonani dzanga, havha vhafumakadzi vha vho ḓa kha muthu ene, havha vhafumakadzi vha vho ya kha khosi ngori vha zwi ḓivha uri khosi vha musanda ndi vhone vhane vha ḓo vha tandulela mafhungo. Bivhili ya Mudzimu i ri hezwinoni vho isa kha vha musanda, vha musanda vha tshi tandula mafhungo vha ri ho ṅwana kha vhulawe, ho ṅwana kha ṱhukhuliwa nga vhukati vha wane lurumbu. Zwine zwa khou ntakadza ndi zwa uri musi hezwinoni ya vhafumakadzi vho no ḓisa hanoni mafhungo, musi khosi i tshi amba zwa uri hau ṅwana kha vhulawe, Bivhili ya Mudzimu i ri mufumakadzi muṅwe a ri kha kha khosi, u songo vhulaya malofha a si na mulandu. Ho ṅwana a songo vhulaiwa, kha to namba a to ṋewa honoyu muṅwe mufumakadzi. Khosi hezwinoni i tshi khou ita i tshi khou dzhadzha mafhungo, ho muṅwe mufumakadzi upfhi a vha o to takala ngori o vha a tshi khou lwela uri kha ri fane. Hezwinoni ndi khou tshila khonani dzanga, hu na vhathu vhane vha ri vho wa vha lwela uri roṱhe kha ri fane. Hu na vhathu vhane vho ṱangana dzikhakhathi vha ṱoḓa uri kha ri kha ri ṱangane na dzikhakhathi roṱhe. Ndi vhutshiloni vhune ra khou tshila khaho. Nṋe nda ndi tshi khou ri khonani dzanga before vha tshi vhudza henevho vhathu kha vha vhudze Mudzimu ngori vhathu vha ṱoḓa ri tshi fana. Hezwinoni nṋe mushumo wa fhela ndi a ṱoḓa ri tshi fana. Vha vhona tshikoloni vhathu ri tshi dzhena tshikolo nṋe ndi tshi feila ndi ḓi ṱoḓa uri khonani yanga a feile. Ndi vhutshiloni vhune ra khou tshila khaho. Hezwinoni ri ndi tshi ṱangana na khakhathi ndi ṱoḓa uri ri ṱangane na khakhathi uri ri fane uri ri sasayane. Nṋe nda ndi tshi khou ri khonani dzanga heḽi fhungo hezwi zwithu zwoṱhe zwi wanala kha muthu a tshilaho. Muthu a tshilaho u ṱoḓa ri tshi fana, u ṱoḓa ri tshi pfha vhuṱungu u fana, ndi muthu wa ṋama. Mara Mudzimu u ṱoḓa ri tshi zwi ri tshi ri nakela. Ndi ngazwo Paulo a tshi amba uri vhafunwa nṋe ndi tama zwi tshi ni nakela ṋamani vhunga zwo ni nakela muyani. Nṋe nda ndi tshi khou ri khonani dzanga heinoni attitude yori yori musi nṋe ndi tshi ṱangana na zwi vhifhaho ndi wane uri ndi ṱoḓa na vhone vha ri tshi ṱangana nazwo. Ndi vhutshilo ndi muthu muṅwe na muṅwe wa ṋama. Ndi ngazwo ndi tshi khou ri ndi khou amba navho matshelo na ḓuvha ḽa musi uri khonani dzanga ndi vha ṱuṱuwedza uri musi vha na mafhungo, musi vha na zwi lemelaho zwi konḓaho kha vha zwi thudzele ha Yehova. Ngori Bivhili ri Yehova ndi ene ane a ḓo ri vhilahelela, ndi ene ane a ḓo ḓa na solution dza vhutshilo hashu. Musi vhathu vha sathu ḓa na solution ya vhutshilo, ngori solution dziṅwe dza vhathu dzine dza ḓo ḓa kha riṋe ndi dzine dza ḓo itisa uri at the end ri ṱangane na zwi lemelaho. Nṋe nda ndi tshi khou ri kha vho ndi khou vha ṱuṱuwedza uri khonani dzanga kha ri ḓivhe muthu ane ra isa khae mafhungo, kha ri ḓivhe muthu ane ra isa khae mafhungo, ane ra isa khae mafhungo ndi Mudzimu, ngori ndi ene ane a ḓo ri vhilaelela, ndi ene ane a ḓo ḓa na solution ya vhutshilo hashu. Hezwi zwi tshi lemela vhutshilo musi vhutshilo ndi zwi sa iti, vha tshi khou ṱoḓa mishumo, vha tshi khou ṱoḓa u phasa zwikoloni, vha tshi khou ṱoḓa uri zwi vha nakele, Bivhili ya Mudzimu i ri kha ri ise kha Mudzimu, ri ḓisa Bivhili ri ri ḓisa maṱo ashu kha ene, ene murangi na muvuledzi wa lutendo lwashu. Na vhone vha khou isa mafhungo avho kha nnyi? Why vha tshi nga vha hangwa uri Mudzimu ndi ene ane a vha vhilaelela? Why ri tshi nga ri hangwa uri Mudzimu ndi ene ane a ri konela nyimele dzashu? Hedzi nyimele dzashu ane a dzi shandukisa ndi Mudzimu, a si muthu. Mudzimu ndi ene ane riṋe ri tea isa khaye, ri tea khaye sa vha vhafumakadzi vha songo ya kha muthu muṅwe na muṅwe, a vho ngo ya kha a vho ngo ya kha kha vhomalume, a vho ngo ya kha vhomakhadzi, a vho ngo ya kha vhaṅwe vhathu, vho ri kha ri ye kha Salomo, kha ri ye kha khosi. Khonani dzanga, khosi yashu kha riṋe vhutshilo ndi Mudzimu. Ndi ene ane ra tea u isa mafhungo ashu khae, ngauri ri a zwi ḓivha uri musi a tshi ri fhindula, a tshi ri vhilaelela, u ḓo ri ḓisela zwithu zwine ra kona u tshila nga nḓila yone. Nṋe khonani dzanga ndi khou vha ṱuṱuwedza nga enea mafhungo maṱukuṱuku, ndi ri kha ḓuvha ḽa ṋamusi kha ri thudzele dzi nḓila dzashu kha Yehova, kha ri ise mafhungo ashu kha Yehova, ngauri Bivhili i ri ndi ene ane a ḓo ri vhilaelela, ndi ene ane a ḓo ri fhindula. Khonani dzanga, Mudzimu u ri fhindula a songo sedza zwine ra vha nazwo, a songo sedza vhuimo vhune ra vha khaho. Hu na vhathu shangoni vhane nṋe nda ṱangana na khakhathi, vha zwi vhona kha vhathu vha shango uri vha re na tshelede vha tou ṱangana na khakhathi ya tou ambiwa zwa pfhi hoyu muthu o ṱangana na lufu, vha ḓo wana hu tshi gidima vhathu vhoṱhe, vha ḓo wana hu tshi ḓa vhathu vhoṱhe, vhone vha si na tshithu ha pfhi vho ṱangana na lufu, vha ḓo wana na mashaka vha tshi sendela kule, vha ḓo wana na community tshi sendela kule ngauri a vha na tshithu. Mara Mudzimu u ntakadza uri a tshi fhindula ha sedzi zwine vhone vha vha nazwo, u sedza mbilu yavho, u sedza zwa uri vhone vho ḓisa mafhungo kha yena. Nṋe nda ndi tshi khou ri matsheloni ano na ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou vha ṱuṱuwedza khonani dzanga uri musi ri na dzi thaidzo, musi ri na madandetande, ri na zwine zwa ri lemela, ri na zwine a ri koni u fhira, hu na vhutshilo, vhutshilo vhu tshi khou konḓa, ri na malwadze, kha ri ise zwashu kha Mudzimu, kha ri ise dzi thaidzo dzashu kha Mudzimu ngauri ndi ene ane a ḓo ri vhilaelela. Nṋe ndi khou ri kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi vha ṱuṱuwedza nga hanoni mafhungo uri kha vha takuwe khonani dzanga vha ye kha Mudzimu. Ri khou tshila kha ḓuvha ḽa ṋamusi, ri khou tshila kha tshifhinga tshine ri na tshitzhili tshine tsha khou vhulaya. Zwa vhukuma ndi tsha uri mashaka ashu na vhane ra vha ḓivha vha khou fhira shangoni. Nṋe nda ndi tshi khou ri ri kha tshifhinga tshenetshi kha ri ise zwoṱhe kha Mudzimu, kha ri rabele Mudzimu, ri ye ri mu vhudze Mudzimu. Mudzimu Bivhili i ri u ḓo ri vhilaelela. Nṋe ndi khou livhuwa matsheloni a ḓuvha ṋamusi, kha ri rabele. Baba, nga dzina ḽa Yesu Kristo ri khou livhuwa u ṱuṱuwedziwa u ḓivha kha ḓuvha ḽa ṋamusi uri ihina musi ri tshi khou tshila sa vhana vhavho, riṋe ri ḓisa mafhungo ashu kha vhone, ri ḓise thaidzo dzashu kha vhone ngauri vhone ndi vhone Mudzimu vhane vha ḓo ri vhilaelela. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha ndi a vha livhuwa ngauri vhone vho ri tonda sa vhana vhavho. In Jesus name, amen and amen.